engekavuthwa bese bethelelwa uyimbiza evuthiweyo. Hallelujah. Xa engeke bethelelwa unjengesana lisongela ezithiyeni, kodwa xa esebethelelwa ziyahluba izithiya. Uma kwileveli ye-perfection, uma ekupheleleni kwakhe siyafika phasithi ngexesha umfundisi ebesegqwetyiwe uthi wena awunoshumayela ngenxa kavesi, ngenxa ka-chapter 19 chapter 19 methu uba uke wohlukane nomfazi and then lo mfazi lowo waze waphinde watshata esaphila indoda okanye indoda yaphinde yatshata umfazi esaphila wobizwa ngoba ngumkrexezikazi ngoba usatheni usaphila. Ugqiba kuthiwa awuyizulwini ngenxa yeso scripture. Ugqiba kuthiwa awuyizulwini. Iincakuba zomthetho zinanke nje umfazi wakho usaphila wenomnye ngoku. Uchapter 19 uthi umkrexezikazi. Sizofika thina abaphostile sithi no, ibingekavutshwa imbiza, ivutshiwe ngoku imbiza. Glory to Jesus. Hallelujah. Uthi hayi bo zange umbambe